Bir ızraplının yolundayız. Bir ızraplının yolundayız ki peygamberlik müessesesi, peygamberlik ruhu Cibril'in zebercetten kanatlarıyla kapısını vuracağı ana kadar dahi o insanlığın derdiyle ızdırapla inlemiş, Gâr-ı Hira'ya çekilmiş, Sevir mağarasına koşmuş, Medine'ye ayrılmış, bu Akabe demiş, şu Taif demiş, durmadan dolaşmış. O kadar yanmış, yakılmış, o kadar ızdırap çekmiş ki Kur'an onun bu ızdıraplarını tadil için لَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ İnanmıyorlar diye kendini öldüreceksin neredeyse. Öldüreceksin. Burada bir te'dip vardır. Bir itap vardır. Allah'la onun arasında böyle bir itap olabilir. Ağzım kurusun. Kur'an'ın ona hitap ettiğini ben söyleyemem. Bana göre onda iltifat vardı. Allah ona diyordu ki, ey benim canım, Habibim, sevgilim, kendine bu kadar eziyet etme. Sen tebliğ ile mükellefsin. İnandırma, Allah'a aittir. İnneke la tehdi men ahbet. Velakinnallâhe yehdi ve yeşâ. Sen istediğini hidayet edemezsin. Kalpleri açamazsın. O kilitleri çözemezsin. İmanı duyuramazsın. Evet ya Rabbi, ben de 50 senelik aczimle bunun noktalandığını görüyorum. لَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ İnanmıyorlar diye ızdıraptan boğulacaksın. Hüzünden boğulacaksın. Ve Kehf suresinde şöyle diyor: فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يثِ أَسَفًا Neredeyse kendini intihar edeceksin. Esefinden, üzüntünden. Şu Kur'an ki nur efşan indi. Şu Kur'an ki semanın dili. Şu Kur'an ki Allah'ın beyanı. Şu Kur'an ki ilahi bir sofra. Şu Kur'an ki onların arasında. Şu Kur'an ki onların arasında ama yetim. Yetim. Canım çıksın. Yetim. Bir dünya onun dilini bilmiyor. Ağlıyor, bir dünya onun dilini bilmiyor. 3 asırdır yetim. Babası öldü Kur'an'ın. İslam cemaati öldü. O benim yiğidimdi. Karşı bayrağı gömdüler. Kur'an yetim. Ve 10 asır evvel titreyen elimden yuvarlanıp aşağıya gitmişti. On sene evvel de benim mücrim elimden. Millet onu ne zaman bıraktı? Hadisin ifadesiyle Kur'an bir vadide, onlar bir vadide. Canım çıksın, Kur'an ne zaman garip kaldı? Onu bilemeyeceğim ama bir hezeyan ve bir çılgınlıkla 10 sene evvel o benim elimden fırlayıp sizin sinelerinize çarptı. Bir dalga kırana çarpmıştır inşallah. Ben de talihsizliğe uğrayan, ben de hakaret gören, kurban olayım sana. Siz de destek bulmuştur. Size atıldı. Uyan yiğidim uykudan. Bak bağrından hala. Yıllar oldu gideli. Uyan ölüm uykusundan uyan.
Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an yetim. Ve Kur'an tanınmıyor. Çığlıklarınıza kurban olayım. Çığlıklarınıza kurban olayım. Allah şahit, sizi çok seviyorum. Ölürken sizden aynı arz edeceğim. Onunla o paslı kilitleri çözeceksiniz. Onunla sinelerimizde İslam'ın sesini son bir kere daha duyacaksınız. O dinleniyor. Ruhuyla doğrulmuş, ruhu kadar pırıl pırıl, ravzasında Resulullah tarafından dinleniyor. Azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum. Sıkıntılarınız kendisini çok sıkan, size karşı çok hırslı olan, eğrilmenizden rahatsız olan, doğruluğunuzda sevinç ve beşaret içine giren Hz. Muhammed duyuyor sallallahu aleyhi ve sellem. Başında binler var şu anda. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Uzaktan ya Resulallah. Hep yakını değil, uzağı da dinle ya Resulallah. Yağız atını benim ülkeme sür ya Resulallah. Başına allı valalı, sarığını sar, mahzun ülkelere atını sür ya Resulallah. Ve çığlıklara, harfin, mahrecin, kelimelerin çığlıklara boğuldu. Surlar içinde mahzur ama Hisar Camii'nde surları yıkmak için gelinmiş arkadaşlarımın sesini duy ya Resulallah. Benimki saygısızlık, sen duyarsın zaten. Melekler sana ulaştırırlar zaten. Ve belki de cevap veriyorsun. Halimize ağlıyorsan yeter ağlama ya Resulallah. Ağlamaya söz verdik. Biz ağlayacağız ya Resulallah. Harisun aleykum. Size çok haris. Sizi görünce gözü başka şey görmez. Talihlilerim, gözü başka şey görmez sizi görünce. Gözünüz başka şey görmesin ondan başka. Gözlerinizin içine başka hayal girmesin. Yalancı mumlara bütün kapıları kapayın. Ve sadece ona açılın. Derdinizden anlayan ona açılın. Sinelerinizi ona şerh edin. Gamınızı ona açın. Başka dostlar anlamazlar. Yoksa derd elinden dade gelir. Feryat edersiniz de kimse dinlemez.